Halo guys, kembali lagi di Hafsa Channel. Hari ini Dek Aska nggak masuk sekolah guys. Kalau tadi Mas Akil sekolah nggak? Kenapa? Pilek. Aduh guys, ini musim panas pilek guys. Musim panas, musim demam. Jadi ini mereka berdua izin tadi guys, izin nggak masuk sekolah. Ini Bato yang Mas Akil pilek. Iya, tadi nggak masuk sekolah ya. Tadi udah izin sama Bu Guru. Udah diizinin Bapak. Izinnya hari ini apa dari kemarin? Kamu nggak masuk hari ini? Apa kemarin udah nggak masuk? Kemarin nggak sekolah? Dari Senin, mulai hari Senin. Mulai hari Senin guys, nggak masuk sekolah, demam katanya, pilek. Ini DSK kemarin nggak masuk sekolah, hari ini juga tadi nggak masuk sekolah, izin, masih demam, juga batuk. Tuh batuk. Sakitnya masuk dalam. Sini, masuk sini loh. Masuk sini loh. Main-main sini. Ini. Nih pada main-main guys. Jadi kalau di rumah dijaga kesehatannya guys. Jangan panas-panasan. Jajannya jangan sembarangan. Biar nggak gampang sakit. Nih, besok kalau udah sembuh, sekolah lagi ketemu teman-teman. Nggak boleh panas-panasan, nggak boleh hujan-hujanan, ya dek. Nanti pilek batuk. Iya, nanti pilek batuk guys. Ini lagi musimnya guys. Juga kalian dijaga ya, makanya istirahat jangan telepon. Iya. Soalnya aku nanti kepenuhan. Iya, besok kalau udah sembuh sekolah lagi ketemu sama teman-teman, sama Bu Guru ya, sama Pak Guru. Ya udah gitu aja ya teman-teman ya. Semoga kalian sehat selalu. Jangan lupa di like, komen, di share, dan di subscribe ya teman-teman ya. Terima kasih yang sudah bergabung di Hafsa Channel. Sampai ketemu lagi di video berikutnya Hafsa Channel. Bye bye. Dadah dek. Dadah, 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 dek. Dadah dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.